Bonjorn. Bonjorn. Cossí vos apelatz? M'apèle Gilbert Albespy. Ont sètz nascut? Ben, soi nascut al Fèl. En quina annada, la data? En 1956. Lo jorn e lo mes? Car lo 25 d'aost. Ah. E sètz totjorn demorat aicí? Ah non. Non, m'ai passat, quand èra jove, soi passat la vida aicí, oui. E de qué fasiatz coma mestièr? Ah, coma mestièr, n'ai fach mai d'un mestièr. Al debut, soi estat ensenhant en mecanica, e après soi trabalhat dins un jornal, un jornal agricòla. Onte? A Aurelhac. Cossí s'apèla aquel jornal? L'Union del Cantal. Ah. E i aviá una cronica en occitan aquí dedins, en patoès? N'i aviá una, mès es pas totjorn demorada. E qual es que la fasiá? Quò èra un Avaironés que fasiá aquò, mès me rapèle pas ben de son nom. Ah. E de qué fasiatz dins lo jornal? M'ocupava principalament de la publicitat. Ah. E après, pel Fèl, aviatz un ostal, una bòria, cossí èra aquò? Aviam una bòria, enfin, una pichona bòria, oui. Ont èra? Èra aicí, al Fèl. I a un luòc, un luòc-dit? Quò èra lo Mendic. Lo Mendic? Oui. E de qui li fasiatz venir aquí? Aquò èra la bòria dels parents? Quò èra bien la bòria de parents e de grands-parents, oui. E de qué li fasiatz venir aquí dessús? Ben, un bocin de tot, un bocin de tot, surtot de la vinha, e après aviam quatre vacas, e quò èra pertot. Aviatz de cabras tanben? Ah non, pas de cabra. E la vaca èra per de qué? Ah ben, la vaca èra surtot per far un vedèl e aver lo lach. E vendiatz lo lach amai lo vedèl? Vendiam lo lach e vendiam tanben de cabecons de vaca. E qual es que se n'ocupava de far lo fromatge a l'ostal? Ah, quò èra ma maire. E sabètz cossí li se preniá per far un fromatge? Ah, oui, enfin, ai vist far, ai pas fach, mès ai vist far, oui. Ah. E la vinha, alèra? Aquò èra la màger part de çò que se fasiá sus la bòria? Aquò èra la pus granda ressorsa qu'aviam de la bòria, oui. Aviam 2 ectaras de vinha, à peu près, mès caliá trabalhar a la man, quoi. Per de qué caliá trabalhar a la man? Ah ben, perque dejà, quò èra pas arranjat la vinha per trabalhar amb un pichon tractor. Quò èra plantat un bocin n'importe cossí, quoi, eh. E èra sul planièr o èra... Ah, aicí, planièr, quò existe pas, quò, tot de travèrs. E alèra, èra, cossí apelatz en patoès las terrassas aquí? La cultada. N'avètz vista bastir o èra dejà bastida? Èra dejà bastida. Mès cada an, l'ivèrn, ne caliá tornar montar quauques-unas, perque quò se darrocava. Quò èra pas solide, quò èra pas bastit amb de ciment, quò èra bastit a pèira seca. E aviatz un aplech per tornar montar las pèiras e la tèrra? Aviam? Un aplech, un utís? Ah, un utís! Una... Ah, quò se fasiá a la man, amb un martèl e una piòcha, e quò se fasiá amb pas bèlcòp d'utís, eh. Aviatz pas un baiard o quicòm coma aquò? Un baiard, l'avètz entendut dire? Non. Una civièra? Aquò? Non, coneissèm pas aquò. Coneissètz pas aquò? Nantres parlàvem de desca per montar la pèira o la tèrra, mès quò se restava aquí, oui. Mès quò èra un trabalh penible, quoi, la vinha. E de qué caliá far, alèra, per aver una polida vinha? Ah, ben, polida vinha, caliá dejà aimar la vinha. E puis après, i aviá del trabalh tota l'annada sus la vinha, quoi. E nos podètz explicar un pauc çò que caliá far? Ah, ben, quò se fa coma quò se fa actualament aicí, pertot d'ailleurs. Caliá talhar la vinha l'ivèrn, caliá après l'estacar al paissèl, mès davant d'estacar, caliá que le paissèl tenguèsse per la vinha. Donc, caliá les tornar plantar, pas totes, mès les caliá possar. E après, estacavan la vinha al paissèl. Mès quò se fasiá pas amb de la ficèla, quò se fasiá amb de vinces. E aquí, i aviá un brave torn de man per far aquò. Quò pas tot lo monde que sabiá estacar la vinha, que sabiá liar. Ai vist de monde que fasiá aquò vraiment, quò èra excepcionel, quoi, eh. Se liava en corona? Se liava en corona, mès pas totes les plants. Lo semencièr se liava en corona, mès les autres non, les caliá simplament estacar. E per liar la corona, quò èra vraiment un trabalh d'artista, eh. Caliá plear bien coma cau, puis après l'estacar a la cima e après lo tornar reprene un bocin pertot. E quant i aviá de bruèlhs a la corona? A de juèlhs, n'i aviá 10, 15. E aprèp, un còp qu'èra estacat, de qué caliá far? Après, quand tot èra estacat, e ben, caliá après, quò èra lo moment de foire. Foire la vinha, que se fasiá al mes de març, abriu. E aquí tanben, quò èra una partida que complicada, parce que quò èra un trabalh, quò èra penible. Mès èra mai d'un per far aquò. Nos ajudàvem. Nos ajudàvem, e quò es aquò que a sauvat un bocin lo trabalh de la vinha, sinon aquò auriá pas pus resistar a far aquò. E qual es que veniá foire, la familha, la... L'aviá la familha, mès surtot les vesins. Mès quand venián a l'ostau, quand venián foire, nantres tanben li tornàvem lo temps. E quò èra interessant, enfin, quò èra interessant. Quò èra lo moment, quò èra de se conéisser un bocin mai, quoi, de parlar, de discutar. Ara lo avèm pas pus, aquò. Quò s'es perdut. Ara nos vesèm pas plus. Mème entre vesins, quò es complicat. E un còp qu'èra foseguda la vinha, de qué li fasiatz après? Mès per faire la vinha, quò preniá dejà pas mau de temps, quò preniá un mes o dos, parce que caliá tornar lo temps. Donc, quò preniá facilament dos meses. E après, quand èra acabat de foire, la vinha aviá dejà, a la fin de foire, aviá dejà borrat. Donc après, e ben, caliá començar a sulfatar, de premier borre, quand aviá tres fuèlhas, e caliá començar a espompelar. E levar tot aquò que possava pel pè de la vinha. E atanben, e cossí disètz lo sarment? Cossí disètz lo sarment en patoès? L'encirment, lo cirment? Lo cirment de vinha, ouais, lo cirment. Ah. E ambe de qué sulfatavan? Ah, ben, sulfatavan ambe, apelavan aquò de bouillie bordelaise, mès apelavan aquò a l'epòca las pèiras de coire, ambe de la calç, que diluavan ambe de la calç per empachar de cramar la vinha. E metián un bocin de sofre. E i aviá d'ostalons de vinha? Alèra, per parlar d'aqueste sulfatatge, après la color del sulfat èra vraiment, quò èra un blu, un polit blu. Mès tot lo monde dosava pas parelh. N'i aviá que ne metián mai de coire, mai que ne metián pas pro, o pas tant. Alèra quò fasiá de las colors que portariá del fonçat, un bocin pel clar, i aviá de blu, del blu dins tot lo país, aquí. Quò èra polit, quoi. I aviá mai d'una sòrta de blu, de blu. Ouais. E i aviá un mes ont caliá pas dintrar dins la vinha? Ah non, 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 i a pas de mes ont i a pas de trabalh dins la vinha. Cada mes i a quicòm a far, eh. Mème lo mes d'aost? Al mes d'aost, oui. Cau esfolhar. Cau enlevar las fuèlhas al torn de rasim perque profiton lo mai que possible del sorelh. Per far de bon vin. Perque al fèl, o sabètz, surament. Bon, que vòl sans dire. E aprèp, quora se vendemiava? Ah, se vendemiava a pus près la fin de setembre jusqu'al mes d'octobre. Jusqu'a la fin d'octobre. E cossí se vendemiava per aqueles travèrses? Ah ben, quò se vendemiava, coma se vendemia encara uèi, a la man. La vendinha se fa a la man. Comprenètz ben qu'aicí, la machina a vendinhar, quò's pas possible. Donc se fa a la man. Mès quò's pas lo trabalh lo pus penible, perque trobam pro monde per far aquò. I a les vesins, i a les amics, i a pas de problèma per vendinhar. Pel moment. E fasiatz ambe de panièr o de semal? Fasiam amb una desca. Vendinhàvem dins le boirèl, e après le boirèl le vidàvem dins la desca. E la desca conteniá quatre o cinc boirèls. Fasiá 50 o 60 quilòs, que portava sus l'esquina. Amb un coissin, metiá lo coissin sul cap, e i aviá doas personas al costat per levar la desca e la li metre sul coissin. Donc se portava sul cap. Encara complicat, perque caliá dejà se tornar levar, quand avètz 60 quilòs sul cap, quò's pas comòde de se levar quand sètz a ginolhs. E après caliá montar dins la vinha per anar jusqu'a la cava. E de la vinha jusqu'a la cava, i aviá de còps 500 mètres. E caliá prene de camins dins la vinha, de camins nòus, e montar per des escalièrs qu'èran fachs dins la paret. E caliá far atencion de pas levar lo cap, de pas levar lo cap per agachar davant vos, caliá agachar pel tèrra. Senon aquò, les rasims qu'èran dins la desca tombavan, e quò èra pas la solucion. I anàvetz a la vinha tanben amb un carri? I aviá de monde que... Oui, i aviá, quand la vinha èra tròp luènh, que depassava los 500 mètres, après i anavan amb un carri, oui, e amb una cuba sul carri. Donc la desca, la vidavan dins la cuba. E lo coissin, cossí se fasiá aquel coissin? Ah, ben, lo coissin, pas jamai vist far aquò, mès i aviá un borrelièr que fasiá les coissins. E èra en pèl de quicòm? Èra en cuèr? Aquò èra de cuèr, oui. E dedins i aviá de la palha per evitar de cochar sul cap, quoi. E après, un còp que la vendenha èra a la cava, que fasián? Ah, après que la vendenha èra a la cava, ben, dejà que preniá una setmana per vendenhar. Parce que aquò èra pas, caliá montar quand même tota aquela vendenha. E quand la vendenha èra a la cava, aquò èra lo moment de clafar les rasims. Metiam aquò dins lo vaissèl, qu'apelèm, que fasiá 4000 litres de, à peu près, en contenença, 4 mètres cubes, 4 o 5 de còps. Metiam aqueles rasims dins lo vaissèl, e après li dintràvem per les clafar amb les pès. Ne clafàvem à peu près la mitat, e clafàvem pas tot. Ne clafàvem la mitat, aquela mitat fasiá de chuc, e que començava a fermentar lo lendeman. E laissàvem aquí fermentar pendent 5, 6 jorns. E quand la fermentacion començava a baissar, tornàvem esclafar lo rèste. Apelàvem aquò folar lo vin. E clafàvem lo rèste per tornar donar de la vigor, de la vigor al chuc, quoi, per que aquò fermentèsse encara un bocin mai. E après, un còp qu'aviam folat lo vin, e ben, lo laissàvem fermentar dusca la fin. E en prenent soenh de l'arrosar cada jorn o dos còps per jorn, lo matin e lo ser. E après se colava? E après, quand aviá 10 jorns de fermentacion, lo caliá tirar, apelàvem aquò tirar lo vin. Metiam la canèla al fons de la cuba e durbiam lo tap e quò pissava. E se fasiá un vin de primièr còl, cossí, fasiatz doas menas de vin? Non, aicí fasiam, non, non, fasiam pas de vin de la primièra gota, coma dison. Non, non. E se pressava, se fasiá de vin de truèlh? Oui, alèra, un còp qu'aviam tirat lo vin, coma disèm, aviam metut aquò dins la granda cuba, apelavan aquò la pèça. Metiam aquò dins la pèça, la pèça que fasiá 3000 o 4000 litres, que poguèsse téner aquò qu'aviam metut dins la granda cuba per far lo vin. E un còp qu'aviam tirat aquel chuc, donc, l'autra partida, lo marc, la traca qu'apelavan, la metiam sul truèlh per la sarrar e per acabar de far sortir lo chuc. E aquel chuc lo mesclavan amb l'autre. Lo mesclavan amb l'autre, parce que quò ajuda l'autre a èstre pus tonic, vesètz, que li dona mai de valor al vin, se volètz lo conservar. E après se metiá en barrica, en botelha? Ah non, après dins aquela pèça lo laissavan pendent tot l'ivèrn. Èra tot dins lo mème endret, dins aquela pèça que fasiá 3000 o 4000 litres. Lo laissavan dusc'al mes de, benlèu pas tot l'ivèrn, non, dusc'al mes de janvièr. E èra dubèrta aquela pèça? Ah non, pas de tot, quò èra barrat. Quò èra barrat, coma cau. Lo vin aima pas l'aire, eh. Non. Non. E per lo folar, aquò èra una cuba barrada tanben? Ah, mès dins la cuba barrada. Non, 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 quò èra un vaissèl. Lo vaissèl èra dubèrt. D'acòrd. Ouais. E alèra, de qué se fasiá coma vin? Se fasiá mai d'una mena de vin? Ah ben oui, tu, vos ai parlat del vin roge, mès fasiam tanben del vin rosat e del vin blanc. Lo vin rosat, ben, se fa coma se fasiá, coma se fa alora, actualament, eh. Mès lo cal pressar davant de lo... Voilà, lo cau pressar, fasèm fermentar pas que lo chuc. E lo vin blanc, quò's parelh. E aquel vin, de qué ne fasiatz après? E lo beviam. Lo beviam pas tot. Lo beviam pas tot. Ne vendiam una gròssa partida. Parce que quò èra un revengut, quoi, eh. E ont anava aquel vin? Ont se vendiá? Ò, se vendiá sovent dins les bistròts del coin, e se vendiá de còps tanben sur Aurillac, sur Montsaur, e quò èra bon, un pauc tot. Mès n'aviam pas de las grandas quantitats. Quand aviam fach 3000 litres o 4000 litres, quò èra a peu près tot. Enfin, ça l'entre, totjorn. E èra de tradicion de lo metre en botelha un còp èra? Non. Non. Non, non, mes parents l'an pas mai metut en botelha, mème les vesins non plus. Non, non, minjam tot en brac, quoi. E de qué i aviá coma mena de plant dins la vinha? Ah ben, i aviá de plants de mossur de tot, eh. Aquò èra de grefat o de dirècte? I aviá de tot, i aviá des ibrides, bèlcòp d'ibrides, bien sovent, parce que quò demandava pas tant d'entretien, aviam pas besonh de tant sulfatar, e quò rendiá pas mal. Mès i aviá bèlcòp tanben de grefat. Quò èra un melange de dos. Quand un pè de vin crevava per la vinha, qu'èra grefat, li tornava pas plantar un grefat, parce que grefàvem entre mèmes. Crompàvem pas de plants grefats coma se fa actualament. Donc, plantàvem sovent des ibrides per remplaçar. E se fasiá de ratafià tanben? Oui. E cossí se fasiá? Ah, se fasiá, tu podriás pas dire, aquò. Es un secret que tenèm plan gardat, se volèm que le gardam. Tot lo monde lo sap far. Eh, tot lo monde lo sap far? Oui. Ah, bah, disètz lo ratafià o tres quarts aquí? Non, lo ratafià. Ah. E se fasiá de vin de març tanben? Ah oui, ben, non, fasiam pas aquò, mès per contra, aviam l'auriu, lo vin de l'auriu. L'auriu, qu'èra les rasims que maduravan en premier, notament de rasims d'ibrida. Ah. Arribavan tres setmanas, de còps un bocin mai, davant l'autre. Donc, començava de vendinhar aquel. Alara, per vendinhar aquel, quand èrem, me rapèle qu'ère jove, se coneissiá pas les plants, ieu. Alara, mon paire me disiá, qu'es facile per saber, parce que tot èra melanjat per la vinha, que caliá saber de quant vendinhar, que caliá sèire les abilhas. Quand les abilhas èran sul pè de vit, èra que la tèrra èra madura, donc caliá vendinhar aquel. Èra pas pus complicat qu'aquò. E ne fasiatz de vin, de vin? Ne fasiam de vin, quò èra l'auriu qu'apelavan, quò èra lo premier vin que beviam, mès quò èra un vin de piètra qualitat, parce que quò èra un vin d'ibrida. E se fasiá de fèsta amb lo vin novèl, se fasiá per la vendémia, pel foire? I aviá de fèsta? Ah, mès quand fasiam, per exemple, aquí, al mes de març, abriu, oui, quò èra la fèsta cada jorn, parce que èrem nombroses, e quò s'acabava totjorn en cantar e en beure un bon còp, bien sûr. E quò èra cada jorn, quoi, cada ser. E aviá un nom, aquela fèsta? S'apelava? Ah, mès après, se i aviá una fèsta, quò èra la fèsta del vin, quoi, que se fasiá en jorn per an. Lo vin novèl? Lo vin novèl, la fèsta del vin novèl, ouais. Se manjava l'estofia, avètz entendut dire aquò? N'ai pas bèlcòp de sovenirs d'aquò. Ah. Non. Ah. Non. E lo mièg vin se fasiá? Oui, n'i aviá que fasián lo mièg vin, oui. E cossí se fasiá aquò? Alors, lo mièg vin, quand lo vin aviá, quand la traca, avant de sortir la traca de la cuba, la tornavan ensemençar amb un mocin d'aiga e de sucre. E quò tornava fermentar, e quò fasiá un bocin de vin, mès quò lo vin de deuxièma qualitat, quoi, mème, quò, surtot de, quò per biure, per se refrescar, quoi. E se metiá en barrica quand même? Per lo conservar, oui, parce que ne beviam pendent un mes o dos. Mès après, quand la calor arribava, lo mièg vin virava, quò deveniá facilament de vinagre, eh. E lo vin, lo caliá colar dins l'annada? Lo tornar recolar dins l'annada? Ah ben oui, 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 oui. A partir del mes de janvier, caliá cada dos mes à peu près, caliá lo recolar, ouais. Caliá lo cambiar de futalha. Ah. Bon. Voilà. Ouais, aquò es un polit testimoniatge aquí, sus la vinha, ben tot à peu près. E la draca? Disètz la draca o la traca? La traca. La traca. Ah oui, la traca, oui, parce que dins lo vin, enfin, dins la vinha, i a tot que, i a pas grand causa que se pèrda. Tot sèrra quicòm. La traca, la tiravan del truèlh e après l'anavan far destillar per far d'aigardent. E aquel aigardent que serviá a ratafiar. E puèi les ancians tanben bevián quand même un bèl còp, enfin, un bèl còp, bevián d'aigardent, quoi, hein. Après lo cafè, bevián d'aigardent. E se fasiá tanben d'aigardent ambe de fruches aicí? Ambe de... Oui, se fasiá, mès mai que mai se fasiá ambe lo vin, ambe la traca. D'acòrd. La traca, mès ne fasiam pas, fasiam quand aviam fach 30 litres d'aigardent, quò èra à peu près tot. Mès caliá plan 30 litres d'aigardent per téner l'annada. Bon. E ben, aquò es plan, eh? Aquò es un polit testimoniatge, eh? Mercé plan per aquò. Bon, me plaser. Allez, anem parlar un pauc del patoès. Cossí avètz aprés a parlar, cossí avètz aprés aquela lenga? Ah ben, aquela lenga l'ai apresa, parce que mes parents parlavan patoès entre eles, e ma grand-maire tanben, e ieu, a mièg d'aquò, parlave patoès, e me parlavan pas francés, donc anère en classa, en parlant patoès, ne sabiá pas un mot de francés. E sètz anat a l'escòla al Fèl? Soi anat a l'escòla aicí, al Fèl, oui. E i aviá mai d'escolans que vos que parlavan pas que lo patoès? Ah ben, totes les enfants parlavan patoès, lo comprenián, lo parlavan, me parlavan tanben francés. Ère un des sols de parlar pas que patoès. E lo mèstre, i aviá, aquò èra una mèstra o un mèstre? Èra una mèstra. Èra, cossí èra rapòrt al patoès? Ah, mès ela sabiá pas parlar patoès, èra pas d'aicí e... E i aviá de punicions o fasiá? Non me rapèle pas d'aver agut de punicions, mès vos encoratjava a parlar patoès. Vos disiá que caliá pas parlar patoès, caliá parlar francés. E vos arriba enquèra de lo parlar a l'ostal? Lo patoès? Ouais. E ben, voudriá ben lo parlar, mès sabe pas mé quau. Qu'es aquò. Avètz de dròlles que seguisson lo... Non, les enfants, les pichons enfants, les enfants lo comprenon, mès les pichons enfants lo comprenon pas, non. Mès lo parlon bien sûr pas. E pensatz qu'aquela lenga pòt morir? Aquela lenga, me sembla que, bon, on n'aurà pas de la bon. Bon, la van téner lo cap par delà, coma se ditz, mès qu'on n'aurà pas pro bien, me sembla. Domatge, mès qu'es inevitable. Parce que una lenga, per que se consèrve, cau que sèrva a quicòm. Tandis que pel moment sèrv pas a res. A part, bon, per parlar coma fasèm uèi, aquò's tot. Enfin, ieu o sente coma aquò, pòde me trompar, e tant milhor se me trompe. E pensatz que i a quicòm a far per cambiar las causas? Per cambiar las causas, ben, cariá que entre vesins parlèssen en patoès. E puèi que parlàvem en patoès parce que aquò serviá a quicòm. Mès, voilà, caliá trobar aquel sens, es que aquò pòt servir a quicòm. Aquò. Parce que se aquò's pas que per far polit, e plan pauc, que dins quauque temps, aquò se doblide. Ò. Alèra, nos podètz un pauc descriure lo país aquí? Lo Fèl, de qué i a al Fèl que se trapa pas endacòm mai, o dins lo sector aquí, quicòm que vos agrada mai qu'alhors? Mès que del temps passat o del temps de uèi? De uèi, coma volètz, de uèi, del passat, quicòm que vos manca, belèu, rapòrt al passat. Ah ben, rapòrt al passat, podèm parlar de l'amistat que i aviá entre lo monde. Coma m'an dit tot a l'ora, parce qu'aviá besonh de s'ajudar. Aviá besonh de s'ajudar per dalhar, per exemple, parce que, ben, dalhava amb la dalha, caliá èstre mai d'un, sinon aquò vos degostava. Per far tot estrava, per meissonar, caliá èstre mai d'un, per plonjar, per escodre, caliá èstre mai d'un. Donc, i aviá de relacions que se creavan. Donc, èrem solidaris, nos coneissiam, e aquò èra interessant, quoi. Tandis que uèi, avèm pas besonh dels autres, donc, ben, coma fasèm totes, agatam la television lo ser, e puèi aquò s'arrèsta aquí, quoi. Donc, aquò qu'es domatge que tornem pas trobar aquela amistat que i aviá entre lo monde. Voilà. E quand passàvem, marchàvem sovent a pè, passàvem davant la pòrta de quauqu'un, aquel quauqu'un sortiá, veni, acaba de dintrar, veni viure un còp, uèi pòs passar, aqueles ostaus son totjorn aquí, mès lo monde que l'abita ara, vos dison pas jamai de dintrar, enquèra se vos dison bonjorn, qu'es ja polit. E aquò es la vertat. Bon. E aquò s'es perdut. Anem far un pauc lo jòc del sovenir. Si volètz. La pus bèla bestisassa qu'avètz facha. Una bestisa, vos sovenètz de quicòm? De bestisas, mès per ne trobar una, aquò's complicat, aussi. Aicí, per parlar de l'escòla, anère a l'escòla a 4 ans. D'abituda, li anavan a 5 ans. Mès ieu li soi anat pus lèu, parce que ère pas pus intelligent que les autres, crese pas aquò. Non, tot simplament parce que ère aquí, l'escòla èra aicí, e ieu abitave juste dessós, aquí, l'ostau qu'i a dessós. E davant l'ostau i aviá un telh, un telh que montava plan naut. E ieu, a 4 ans, mème belèu avant, entendiá les enfants aicí a la recreacion que s'amusavan. E ieu, aquí, èra a 200 mètres, mème pas, 100 mètres, e entendiá aquestes enfants que s'amusavan dins la cort a la recreacion, e ieu ère tot sol amb la mameta, parce que la mameta que me gardava. Alèra, de qué far? L'idèia un jorn me venguèt de montar al telh. Aviá 4 ans, e per i montar, i aviá una paredona, sai pas cossí me debrolhère, montère sus la paredona, E atapèron la primièra bròca e montèron jusqu'a la cima del telh. Mès lo telh èra bèl, fasiá mai de 10 mètres. Ah oui. E quand sièron amont, èra presque al nivèl de la cort, parce que quò pensa aicí. Alèra, ieu agachère aquestes enfants jogar, quò durèt lo temps de la recreacion. E après, per tornar davalar, poguère pas tornar davalar. E la mameta m'aviá pas vist montar pel telh, parce que ela, pendent aquel temps, fasiá la sopa. E alèra, me metère a plorar. E la mameta sortiá de l'ostal, mès me vegèt pas, parce que aviá pas lo biais d'agachar en l'aire. Agachava pertot, me vegèt pas, mès a fòrça de plorar, comprenguère, per l'aure, a la cima de l'aure. E impossible de tornar davalar, aviá paur. Alèra la mameta sabiá pas de qué far. Les parents èran partits trabalhar defòra. Èran partits, e èra a peu près 11 oras del matin. Donc, la mameta esperèt que mes parents poguèsson arribar, mès pendent aquel temps, agèt una paur, pareis que aviá pres son libre de pregaira e pregava. Pregava que m'arribèsse pas res e que tombèsse pas. E mes parents, quand arribèron a miègjorn, e ben, èra totjorn a la cima de l'aure. E es impossible de tornar davalar. E mon paire, amb l'escala, me fèt davalar. Mès aquí, après aquò, ma mameta voliá pas pus me gardar. Se disiá, mès va montar tot sol per aquel aure, e ieu sabe pas de qué far. Alèra la ma maire anèt veire la mèstra d'escòla, per dire, escota, mès cau que vos prenguèssetz aquel enfant, mème a pas 5 ans, pas que 4 ans, mès son de còps va se tuar. E la mèstra diguèt, mès cossí pòt se tuar? Mès parce que monta per l'aure, e va veire les enfants que s'amusan dins la cort. Alèra, a fòrça de parlar e de discutar, e ben, la mèstra me prenguèt, diguèt, ben, tant pis, allez. E coma èrem vesins, bon, quò se reglèt amb quauques jòus, un bocin de lach, e voilà, quoi. Donc, anère en classa a 4 ans. Mès aquí quò sièt un autre problèma, parce que parlave pas que patoès. Alèra, la mèstra me metèt dins un coin e m'aprenguèt lo francés. Mès entretemps, ieu parlave patoès e quò fasiá rire les autres. E quand aviá un pet, coma se ditz, e ben, disiá a la mèstra, ben, ara, quò a durat, parce que demorar sièt pendent una ora o doas, quand avètz pas l'abituda, quò es long. Alèra, au bout d'una ora o doas, disiá a la mèstra, ben, ai un pet e me'n vau. Mès fasiá aquò, partiá, dubriá la pòrta de l'escòla e me'n tornave a l'ostal. Perque les autres volián far coma ieu, volián partir. E se li volián far saber. Alèra que fotián aussi lo bordèl, e voilà. Me rapèle d'aquò. E après, aprenguère lo francés e arribère a parlar francés uèi. Voilà. E avètz un sovenir dins lo cap d'una odor o d'un gost, lo primièr gost del vin o un gost, un... Ah oui, lo vin amé de, ah oui, lo vin, fallait pas lo dire, ouais. Lo vin amé de l'alh e un bocin de sucre. Lo vin sucrat. Lo vin sucrat. Una pèira de sucre e un culheiron. Voilà. Aquò se fasiá bèlcòp, crese, ouais. Voilà. E aquò, una odor, un gost que vos demòra. Ah oui. E n'aviatz un autre, non? Non, que me ven pas a l'esprit, non. Non. E alèra, après, quora vos sètz sentit liure, independent, lo vent de la libertat? Quand agère la mobileta. Non? Ouais. La bicicleta pas tròp, parce que caliá comandar aicí, eh. Donc, caliá pedalar, eh. Caliá forçar. Non, mais la mobileta, ouais, quò sièt vraiment quicòm d'extraordinari. De qué fasiá? Coma les bicicletas electricas uèi, quoi. De qué, ont anàvetz amb aquela mobileta? E ben, anàvem a la vila. E la vila? Mès que la vila, quò èra Monschau e quò èra Entraigas. Quò èra la granda vila per nautres. E oui, parce que demoràvem aquí tot lo temps, quoi, eh. Mes parents n'avián pas de voitura, eh. Bon, e ben, plan mercé per aquel polit testimoniatge.